Marshall, soy el perrito bombero. Y tú eres Chase, el perro policía. Hola Chase. ¡Wow, wow! Mira Chase, vamos a aprender los números. ¿Tú te sabes los números, Chase? ¿Y hasta qué número sabes contar? Hasta 20. ¿Hasta 20? Sí. Bien. ¿Y quieres que contemos los números del 1 al 20 en esta locomotora? Vale, pues tú empiezas, Chase. Venga, me pongo a tu lado, espera. Aquí, espera. Que tengo que ponerme bien la gorrita. Muy bien, Chase. Vamos, pues empieza el viaje en esta locomotora. Aquí tenemos el número 1. Muy bien, vamos, Chase. Venga, vamos. Mira, aquí hay otro número, Chase. ¿Cuál es este? El 2. Ah, el 2. Vale, vamos. Continuamos, Chase. Mira, aquí hay 3 ovejas. Este es el número 3. Muy bien. Venga, Chase. Venga, pabila, Chase. Vamos. Aquí tenemos el número 4. Muy bien, Chase. Vamos, venga. ¡Wow! Aquí hay otro número, Chase. ¿Qué número es este? 5. Ah, el 5. Bien. 11. Oye, espérame, Chase, que me he quedado aquí detrás. Vale, este es el número 6. Ah, el 6. Qué bien, Chase. Vamos, sigamos. ¡Wow! 7. Aquí tenemos el número 7. Muy bien. Te lo sabes todos, Chase. Un puntito para ti. Vamos, sigamos. Aquí hay otro número. ¿Qué número es este, Chase? El 2. Ah, el 8. Muy bien. Vamos a continuar. Vamos, Chase. ¡Wow! Venga. Mira, estas son naranjas. Anda, qué ricas. ¿A ti te gustan las naranjas, Chase? Chase, ¿a ti te gustan las naranjas? No. ¿No? Vaya, hombre. Este es el número 9. 9. Muy bien, vamos. Pero yo sí. Ah, pero a Martín sí le gustan las naranjas. Vale, a Chase no, porque es un perrito. Vale. Vamos, Chase. Voy a poner... Vamos, continuamos. Vamos, el siguiente número. Mira este vagón. ¡Ay! Voy, bebé. Ay, no. Chase, que te caes. Tiene otro número este vagón. ¿Qué número es este, Chase? 10. Es el número 10. Yo. Vale, venga. Sigamos. ¡Ay, que me caigo yo también! Pero Marshall. Venga, continuamos. Vamos. Voy yo. Mira este vagón. ¿Qué número es este, Chase? El 11. Ah, el 11, vale. Muy bien. ¿Y tú sabes cómo se dice 11 en inglés, Chase? 11. Ah, 11. Muy bien. Vamos a seguir. Vamos. Go. Mira, Chase. Aquí hay otro vagón. Y tiene el número 9. Y hay 9. 12. Ah, 12, vale. Y hay 12 limones. Y tiene 12 limones. Oye, ¿a Muy ti te bien. gusta? ¿A ti te gustan los limones, Chase? Sí. Muy bien. Ñam, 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 ñam. Qué rico está el limón. Vamos, continuamos. Mira, Chase. Se me da una pata. Se te cae la patita, Chase. Pero bueno, ¿esto qué es? Mira, aquí tenemos otro número en este vagón. Es el número 13. Muy bien. Y tenemos mariquitas. Oye, Chase, ¿tú sabes cómo se dice mariquita en inglés? Ladybug. Muy bien, Ladybug. Muy bien. Continuamos. Mira, Chase, aquí tenemos otro vagón. Y este tiene el número... 14. Ah, 14. Muy bien, aquí también tenemos frutas. Esta es la pera, Chase. Oye, ¿a ti te gusta? ¿A ti te gusta la pera, Chase? No quiero. No quieres pera. Tú eres la pera, Chase. Muy bien. Vamos, continuamos. Ya quedan poquitos. ¡Wow! Mira, otro número aquí, Chase. ¿Qué número es este? 15. Ah, el 15. Muy bien. Vamos, continuamos. Mira, aquí tenemos otro. Este es el número 16. Aquí hay una frutita que te gusta mucho a ti, Chase. Y es el plátano. No, es la banana. La manzana. Pero si es un plátano, ¿cómo que manzana? Ay, este Chase. Vamos. No, es pura. Mira, aquí tenemos otro número. Oye, 6, ¿cómo se dice?
Plátano en inglés. ¿Cómo se dice plátano en inglés? ¿Banana? Sí. Ah, vale, Sí. vale. Pero nosotros decimos en inglés. Claro, lo podemos decir también en inglés. Muy bien, Chase. Aquí tenemos otro número. Este es el número 17. Muy bien, vamos, continuamos. Mira, Chase, este vagón tiene otro número. Sí. Este número es el número... 18. Ah, 18. Y hay unas manzanas. Y tiene manzanas. Muy Y bien. aquí están las cejas. Mira, aquí tenemos las fresas, Las cejas. las cejas, las fresas. Y este es el número 19. 19. Muy bien. Y ahora llegamos a este vagón. ¡Ah! Este es el número 20. 20. Muy bien. Que en inglés 20 se dice 20. Muy bien. Oye, Chase, eres un perrito muy listo. Sí, un puntito para ti. Ya puedes comerte una super chuche. Muy bien, Chase. Nosotros vamos a seguir haciendo números y sumas, que son muy divertidos. Adiós.